guys, ini cara biar peci kita pada gacor. Kita harus malam-malam di koloni. Cara mengenai kayak gini guys. Menjinakkan burung peci caranya. Biar tenang dulu burung pecinya. Bisa ada yang lagi mandi guys. Ini pemula guys, pemula. Kudu sabar guys, biar pengen peci kita gacor. Masih bakalan guys pecinya guys, sabar aja guys. Jangan lupa guys subscribe, like, komen. Oke guys.